Kabaire akagwa omuri Nyabwina Sheema bwanyima y'enjura okugwisa amaani kumara eshaaha ibiri obwo eine omuyaga etyo ekahendera ecwekyereize amatungo, ebihingwa hamwe n'entookye. Eizooba rya nyimwazyo ahari shaaha mwenda ikumi, enjura eizire n'omuyaga gw'amaani nk'oku murikureeba orutookye rwangye oku rugwire, yaarutuura ahansi. Mbwenu oku ndi aha tinyine ky'okukora, abaana bangye tibaine ky'okurya. Mbwenu ninshaba gavumenti ku mwakuba muri ba MP beitu abu twateereire akaruuru, ba chairman LC five, Ba kansarazi beitu ba sipiika mureebe oku orutookye rwangye rugwire mbe nateekamu motoka mukaaga z'amasha. Entama 11 n'embuzi emwe nizo nizibinga amaizi oku gazitwire goona gazitwara. Ziitsirwe ki? Giitsirwe amaizi omutunga gw'amaizi. Kumbe ndi omuka omushaija baagiire kuriisa embuzi, kumbe ndi aho naareeba enjura yaija kimwe omu maani maingi munonga munonga munonga, naagira ngu Ruhanga wangye eki ka ntaza kukyogaho, kumbe ndi aho naareeba amaizi goona gaizira kimwe. Nagira ngu Ruhanga wangye ekindi eki natandika kugambira Ruhanga ngu obu yatuyamba. Kumbe ndi aho nayeshura omushaija yagira ngu embuzi tutaziine. Ekyanga ekisiisikariirwe munonga n'egomborora ya Mashereka omu disiturikiti ya Sheema, ahu embuzi n'entaama zirikurenga 19 zifiire bwanyima y'omutunga kuzihanantura omu kishozi ahu zibenziriire obunyaatsi. Omunankani ku tubaire turi aho turi aha kishaayi twayecura omutunga mwingi n'amaizi n'amabaare bireetsire embuzi hamwe n'entaama byaziiha okwo oruguru ahi baabaire baziriisiize. Haza eki ekihata eki orikureeba aha, kw'okuba ezi entaama ku zirikuheza kuruga oruguru zaaheza kurya, hati zishuumiramu omu kihato nigwo muhanda gwazo mpaka aha kishaayi. Mbwenu bantu mwe nituteera omuranga munonga okurugiirira oku tugwisize nituteerera gavumenti ekubaasa kutuyamba omu bikwatiraine n'okugwisa entookye zaitu. Entookye tubaire twarya za looni twatamu amasha. Mbwenu turiyo nituronda oku twashashura erooni oku kutushobeire. Ekyanga kya Nyabwina n'omurundi gwa kabiri barikuteerwa omwegyemure kandi hati ebigambo byayongyera kuboomera obwo batiinire okuteerwa enjara n'okushashura za looni ezi bataire omu kuhinga n'okuriisa. Hamwe emitumba nka 40 ebaire etakaanire yoona egiire ahansi. Then ebibaire byayanire nabyo n'emitumba nka 20. So ebibaire biriho bibiri nka ikumi. Hati orutookye rwona rwaza hi? Rwaza ahansi. Ekicweka eki n'eky'enshozi beitu omuri Sheema nibo barikukizayo kugira entookye nungi. Amakuru aga Shakwa Sheikh Abdulatif.